Duda rem malorong edina ria. Area senyaman rea bagian toko masyarakat di pakumpul be. Melai temu karep. Nih ser masyarakat. Lu kok ki nelpon anu lu. Malah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Engki. Oh. Berapa gini kak? Udah nih kak. Repot mangkat kak talon nih kak. Rumah apa? Kok trauma kumpul bagian masyarakat dina polan. Iya Satya, masa kun sibun apa cak yang sibun kunjuk tojuk melolo ban. Dina lah ke rumah ke lu. Nanti gigi, udah lanjut gini kak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, sama dia. Subhanallah. Kator. Ki. Katas. Enggak ada mau lagi buru. Ki kasaki bulu nih kak. Boleh para masuk Thank kamu ki buru. Kenapa? Mangkat ke Sabah, boleh ke talon. Tahu kan nelpon. Mangkan bener apa aja pun tahun Ini ini. kemarin nih ke Ipol Pekompol sareng sekancaan ben Pak Dewa. Iki. Kemarin nah anu lu tiga nih kabula ki anu. Mire kopi. Cong. Kopi situng kabula kambuna ya kopi situng. Kopi situng kakui anu. Kemarin banyak tamu dina kengkun situng kulo kebayaki anu mister pulang sudah di Sabah ya. Iya Pak. Ya itu di kabula kambuna. Tamu mak garing tahan nih Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Seporan Pak. Tahu Mbak. Ngereng lagi Pak. Thank you. Lagi. Pak langkong gak ditong repoti. Jareng anu. Oke, sabaraki nih Kak sambil lalu ada tos bagian cakanca masyarakat. Thank you. Oke, ini Kak aku nanom nih Kak kesorangan. Boleh telepon gitu bro Pak. Ini Saya. ketahuan aja berapa? Sampean sih dari Kadima. Dari Cong. di Propo gue Pak. Cong, kopi na Cong, tulian Cong. Ya Pak Dewan dateng na Cong. Macam abis cuno. Ini sabaraki. Mana Cong? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Toko raja ya, toko raja. Teporan. Memang apa nih Kak kita pertolongan masyarakat nang kadito nang Dabil 2. Tore Pak. Lagi kedua. Lagi kantor lagi. Wah, kita nangkong kita abit abang kiki jadi kong karena repot. Kita anu rem. Tinggal ki anu kopi. Cong. Kopi na tulian Cong. Iya Pak, marin Pak. Saya ki jenengan. Alhamdulillah. Makin napa kesibukan jenengan? Lah kesibukan nih Kak ya atane. Atane. Minta Ramadan capi makin capi dah modal usaha aku kang Magawe dua Cong. Ya, cek ring kami sanggup sekoni, Pak. Ya, tara apa Pak, cek aja, Pak. Oh, kita napa pun iki saboran kacong kan dito ngambil jaring anu bini nih kabeg anu macam bukti tak bisa ya. Ambil. Oke. Berapa bude? Biasa segala nak anak usah. Oh, suki. Pak konator, Pak. Oh, katore. Saporan. Pak Dewan nih Kak, Pak Dewan. Katore. Nyereng. Oke. Katore. Udah kan Yang pertama gelek nih kayak den Roma. Bedering labu cek sarana. Setia bedering puskesmas. Dirujuk ke puskesmas. Oke. Ya jalan aja tak anu. Puskesmas Kama. Ya puskesmas Propo. Oh, Jog masuk Makassar enggak? Makassar. oh Makassar. Ini kalian apa gila kan disagi. Bude nak ngepost nang Facebook. Nah, betul kasa betul. Tadi sa korban lagi. Engki korban. Engki lo kebuk sarang, yateng kulo. Le sanika Mana bi pos pelengahan, Pak. engki pos pelengahan. Oke. Oh salah, maaf pos pelengahan. Puskesmas, keng beni pelengahan, beka propo, polan oreng gelek ngocan semaan ka propo. Takon tak anu polan potong, tok potong. Tok potong sanika. Cek neng. Ini ber, ini orang
ke sambil ke pos. Oke buka pos kasang ala obeng bantuan ngarang. Untuk anak apa gak bisa? Sikap pos gak bisa. Oh kasa. Masyarakat kasa. Kak Dinto masalahna sepa kompol lorong jalan sedih dojo ke Bun Lao. Nah, kan beda beken, beda Pak Dewan, beda tokoh masyarakat Bun Laon, ben Bunda aja nah. Dan nikah menurut jenengan saja lorong nikah kadina apa? Cek masyarakat nikah ngeluh. Sekelangkung lek mengenai jalan nih kaki. Nih kelakar ci arep foto-foto ini. Bahkan susah tin beda acara, susah cek susah nongku. Ongku sega cek to dusetin lebih mau beda acara pengajian. Merespon ki sebagai wali napa? Sebagai wakilah dari para tamu-tamu seteja. Ki motor sekelangkong seteja ki. Kita gula kanto dihadirkan nang tempat Kak Dinto. Minangka cuman membahas tentang napa lorong akses anu nih Kak, akses kabupaten. Pulan di abit dan gula tak lebar di kantor. Kemarin sempat rises gula di gurun geng muntut di jalan saya nah. Bahkan napa saya itu buat panjenengan kita. Merupakan Pak gula minta nah, gula mewakili masyarakat yang tanah asli. Nika jalan harus celang. Bila boy sepenting celang jalan ini. Engki. Mun leceng Ini perlu disampaikan. Mari ijuang ngaki sang Pak Dewan. Mari Insyaallah. Tinggal kerja angongoan ki mana bingki dalam waktu dekat kantor tak anu. Iki tidak segera kelaku nih Kak. Apa punten Pak Dewan, nikah tulian nikah. Masyarakat miser selebot nikah. Harus tulian. Akan diajukan ke anu pimpinan. Iki sekali madeki engki akan respon deki mau disampaikan ke masyarakat sebenarnya. Oke, sanikah nikah di bulah paling Gula nebetok. nikah tidak 100% akan tetapi kita gula insyaallah bisa berupaya kangkui menyampaikan kepada pimpinan sekali cek dorong Kak Dinto akan diperbaiki mungkin gula akan berupaya kangkui bisa bentuk rakyat sebenarnya sebagai pengguna jalan sebenarnya tempat Kak Dinto. Oke, motor sekelangkong Talangkong Pak Dewan sebelumnya sambung Pak. Ini tolong disampaikan ki ke Pak Bupati sarang beken lah, ini sarang jajaran nah bahwa jalan ini kantor nika le cek saran ungku, ini udah di tahun lambo nih kau nanti kente. Apa boleh Bupati niki ngude sarang bekel kasa ingat semangat kasa. Mun waktu na kampanye lambo kan. Oh, agak makasih nih kagak lastari dalam sebulan sini. Hati apa Pak? Saya gula. Neng dia ada dukung bian. Engke sepakat gimana bila nikah gula sarang anu nikah Walang gula kaunjangan Pak. Makin kaunjangan mantan na Pak. Keng saya nggak ki tepat janjian ki gula keng bulan gula nika Pak. Lu ka burung kong karong arek anate. Engkeng kelu. Dikon Bulan gula nikah sa pora na bode ken ano. kelangkong Engkeng asa kelangkong sebanyak nikah ngerepoti dek karing tani Pak Dewan karena ngerepoti takon berdekat angkolangan jadi nikah untuk mabuce masyarakat nikah milih saya ki sa kelangkong nah rabuna seteje Tore. Impian Mudah-mudahan nanti ada sabu gula bimbar dekat. mantar pareng na toro sehat ki. amin Pak. Amin Pak. Pada Tari setelah